You're ugly, nobody likes you, a no matter what you say, nobody will ever believe you. So geis I plentyndod horrendous. Geis i'n llwgu ar a weekly basis. Unig beth geis i'n pan o'n i'n blentynod, mewn llais ffiaidd ydy, you're ugly, nobody likes you, a no matter what you say, nobody will ever believe you. So dwi wedi byw fe hyn erioed. Dwi'n meddwl fatha, os dwi'n deud rhywbeth wrth rhywun sy'n neb mynd i coelio fi, dwi'n dawtio os di pobl yn licio fi. A dwi o'i hyd yn galw'n hyn yn hyll, achos yr oll dwi wedi gael. So pan ti wedi gael hynna'n blentyn, mae'n stuck yn dy bendi am byth. Isi lle mor dywyll nes I hollol colli bwon I. Hollol. Lle ni ofn cysgod yn hyn. Gynnu cameras, stafell fyw, ia, efo'r cig, watchad y cig, yn gynnu cameras rownd y tŷ anyway. O heina o'n 24/7. So wedyn isi pwysio'n hyn wedyn, dechrau jyst mynd ar ci am dro. Jyst penderfynu, dwi'n gorfod wneud o rwan, ac eisiau mog pell, tua 2 milltir a hanner ar y ben yn hyn. Nes ti fe? Hwna'r hair views yma, mynd y ben hyn. Sharon, fi'n rili emosiynol ti wedi gwneud hwnna, hwnna'n mor amazing.